សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយបាទស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Mobile Star បាទថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាជាថ្មីបាទតាមរយៈកន្លឹះវីដេអូថ្មីមួយកន្លឹះប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទដៃថ្មីមួយបាទគឺកន្លឹះក្នុងការលេង Style ទូរស័ព្ទដៃប្រភេទ iPhone ដោយមិនចាំបាច់ Jailbreak បាទអញ្ចឹងតើកន្លឹះក្នុងការប្រើប្រាស់ទូរស័ព្ទដៃ iPhone ដោយមិនបាច់ Jailbreak ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាអំពីអ្វីនោះបាទអញ្ចឹងមុននឹងបង្ហាញអ្នកនរគ្នាក៏សូមអរគុណចំពោះអ្នកដែលបាន Subscribe Channel របស់ខ្ញុំបាទបាទហើយក៏សូមអ្នកដែលចូលមើលហើយហើយមិនទាន់បាន Subscribe នោះក៏សូមជួយ Subscribe ម្នាក់មួយផងហើយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណទុកជាមុនបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានកលើថ្មីមួយដើម្បីបង្ហាញអ្នកនរគ្នាអំពីរបៀបលេង Style លើ Lock Screen របស់ទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងគឺរបៀបដាក់ឈ្មោះរបស់យើងនឹងឲ្យរត់ឬក៏ឲ្យមានចលនានៅលើ lock screen របស់ទូរស័ព្ទដៃប្រភេទ iPhone ហ្នឹងបាទបាទអញ្ចឹងគឺយើងមើលបាទរបៀបនេះបាទបាទអញ្ចឹងរបៀបធ្វើឲ្យឈ្មោះយើងមានចលនាបាទនៅលើទូរស័ព្ទដៃប្រភេទ iPhone ហ្នឹងឯងបាទហ៎បាទអញ្ចឹងដើម្បីធ្វើបែបនេះបានតើគេធ្វើយ៉ាងម៉េចឥឡូវតោះសូមអ្នកនរគ្នាទៅតាមទស្សនាជាមួយនឹងការបង្ហាញរបស់ខ្ញុំដូចតទៅបាទអញ្ចឹងវិធីគឺងាយទេប៉ុន្តែដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងបានអ្នកនរគ្នាត្រូវតែមានកម្មវិធីជំនួយដើម្បីអាចធ្វើឈ្មោះរបស់យើងឲ្យคล้ายទៅជា lock screen live wallpaper ឬក៏ឈ្មោះរបស់យើងស្លាយនៅលើ lock screen របស់ទូរស័ព្ទដៃប្រភេទ iPhone នឹងឯងបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីទី1ដែលយើងត្រូវ download នោះគឺ Khan Master បាទ Khan Master នេះឬក៏កម្មវិធីកាត់តវីដេអូណាមួយដែលយើងអាចប្រើបានបាទហើយមួយទៀតនោះគឺត្រូវ download កម្មវិធីinto line បាទ into line នេះបាទអញ្ចឹងកម្មវិធីទាំងពីរហ្នឹងគឺយើងអាចស្វែងរកបានពីក្នុង Play Store អសន្តោសពីក្នុង App Store សម្រាប់ប្រភេទទូរស័ព្ទដៃ iPhone របស់យើងបាទអញ្ចឹងអាច download ពី App Store បានបាទអូខេមុនដំបូងយើងពេលយើង download កម្មវិធីទាំងពីរហ្នឹងបានរួចរាល់ហើយមុនដំបូងបាទយើងចូលទៅកាន់ Khan Master ទៅបាទបន្ទាប់មកយើងធ្វើការ edit នៅវីដេអូមួយចំនួននៅ edit វីដេអូរបស់យើងបាទអូខេបាទយើងចូលទៅកាន់វាទៅបន្ទាប់មកយើងជ្រើសរើសយកនេះអាកដាលគេនេះបាទបាទពេលយើងជ្រើសរើសអញ្ចឹងបានហើយយើងចូលទៅកាន់នេះសញ្ញាភាពយន្តនេះសញ្ញាដូចភាពយន្តនេះបាទចូលទៅកាន់វាទៅបន្ទាប់មកយើងធ្វើការជ្រើសរើសបាទជ្រើសរើសរូបភាពឬក៏ស្ទាយរូបភាពណាមួយដែលចេញពីទូរស័ព្ទដៃរបស់យើងបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំជ្រើសរើសយក Photo ហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំចុចយក Background បាទអញ្ចឹងវាចេញ Background ជាច្រើនសម្រាប់ធ្វើឲ្យយើងសម្រាប់ឲ្យយើងជ្រើសរើសយើងចង់បានពណ៌អីក៏បាន Background Light Photo របស់យើងយ៉ាងម៉េចក៏បានដែរឥឡូវឧទាហរណ៍ខ្ញុំអូខេខ្ញុំយកពណ៌សក៏បានបាទបាទយើងយកពណ៌អីក៏បានដែរបាទឥឡូវខ្ញុំជ្រើសយកពណ៌ណាមួយដែលអាចធ្វើបានឧទាហរណ៍ខ្ញុំយកពណ៌នេះចុះបាទពេលជ្រើសរើសហើយយើងបិទវាទៅវិញទៅបាទយើងសាក play មើលអូខេបាទអញ្ចឹងអានេះគឺស្អាតហើយខ្ញុំសាក់យកអញ្ចឹងចុះបាទឥឡូវខ្ញុំធ្វើម្ដងទៀតបាទមុននឹងយើងដាក់រូបភាពនឹងចូលមកបានយើងចូលទៅកាន់ setting ហើយយក edit video ហើយយើងជ្រើសរើសយកពាក្យថា
fill screen rồi có fit screen bà giờ fit screen máu và tòa máu bật về tờ vấn hai chỗ tờ năng còn lại ní là dial giờ photo hai giờ background và tòa máu nhưng giờ rụt nè bà. Ok bây giờ chưa rồi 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 hai bà dân nâng bàn lệ cả nạn truyền trắng và tòa máu dân phương ca edit mà chúng mua bao nhiêu từ lơ trụ sập từ lơ background để dựng bàn chơi được nè bà từ lơ background bàn chơi được dựng bài dựng cho từ căn layer và tổ máy dựng chơi được dựng biệt thật thạch bà hãy vài chúng mua bao nhiêu cho tới bà vài chúng mua bao nhiêu cho tới và dựng trang ai chúng mua dựng nâng rút pi chúa dựng vài môi mà đòn vài cô tình em môn chẳng tới tọa máu dân thịt vì mà hai dân thức ca bằng ruộng rồi còn phụng rít mô năng sẽ về mưa dân mách ai miên lạc nạ xóm rốm mà lạc nạ xóm rốm mà ti hoa xâm dụng bằng nắng hai dân ai thức ca đô khờ lờ bỏ việc bán mà ti hoa xâm dụng color pore trahom hay outline ni ba ban nei tha patot khang krau vi ni khom baak vi mao hay khom chreu rue yo pore bo outline nang khom yo pore khieu ba dambei a rup phiep nang dambei a soy chmu yeung chban tik ba ban panang hay rue a so bo yeung chanh mao chang ti ho tha pore nang yeung meu teu vi ot sau chmas dân ai đồ bò bán mặc chồng đặt bò lương vĩnh và đặt hái và chẳng cái tranh mau lẹ cả nạn bạc nặng và giờ bò lương rư cỏ do bò lương chay và mơ khơi là tâm tới nhưng đạn trang máu và tốt máu dương thưa ca sẻ vì sẽ so nắng ai về trôi mà nong thịt máu làm bài về dùng play tới về, mình tranh mau tầm nào đang rụp hiệp bao nhiêu mà chẳng về dùng sẽ chẳng bàn rồi rồi ăn hái dùng dùng chơi được effect bảo vệ nè effect bảo vệ dùng đạo vi ở load mình lẹ cả nạ dạng mạch, lẹ cả nạ chế pop, rồi có slide, rồi có slide, left slide, app chẳng tư. Bà, ok, lắc chung mà giờ bạp này chốc, bà. Bà, hai bà tốt mắc chung thơ ca sở rè, ai chom cả đá lắm. Bà, hai dương ai đã effect bà thàm tiền, đã effect tí môi, effect tí bi chẳng tư, nhưng đã vì lẹ cả nạ chia nhòa và chia lột chân tớ và anh đã chìm trắng. Ok, bây giờ rồi rồi hai và tốt máu chương thưa ca bằng thêm chung mục dương mùi tiệt. Ok, châu lấy giá hai giờ bịa thả thách hai dương vai chung mục dương mùi tiệt máu. Ok, bà chẳng dương bàn cho mùi tiết hái nhưng thưa ca sẽ rẻ cho mùi dương nắng dương mơ ai ai băn khá nê rồi cả tối thông dương khá nê tam tại dương sẽ lành đế hai bà tọa mà dương thưa ca sẽ rẻ vì ai cho mà khá nông tích tiết máu bà tam tại dương sẽ lành rồi thái dương sẽ rẻ vì ai xem mà cái này đây máu, ok. Tụt tọt máu dương đã po từ lừa sò nắng, bài dương giờ po về po lương hay năng outline bảo vía, bạn này thà trù sò po cào càng cào vía giờ po kêu tới, và viên đường tranh được bảo dương cả môn trắng. Hai tụt tọt bằng tiết, bài dương đã effect bảo vía, mà đã effect bảo vía.
bà chỉ lẽ cái này dạng mạch cơ bản này thật lẽ máu rất có vân lôi khi nia dạng máu bà bà tốt máu ở dương thêm effect mùi tiết ok cái này nít dương dọa đôi lơ đai máu floating ring rất có ok chấm dọa đôi khẳng cao này bà bạn chẳng bây giờ chưa các bạn chẳng rồi rồi hái và xoắn nó đôi chỉ về hiện đôi chỉ hiện tu chiên là lơ chẳng dân ai sẽ về thông thịt máu mà sẽ về thông thịt máu và tùng hôm pan nắng tam dân sờ lánh hay sẽ về khát cao thịt máu làm bài của mọi chuẩn khán nhé và pan nắng dân kết tha về rồi rồi hái dân ai đặt ai bàn tiết rồi ở thế học mặt sau sờ lạnh po năng để xem chạm po ép xây tiệt các bạn này, phần tay lỡ cầm đầm bay cầm bài khát bể nhưng do phần nắng chót, bà nhiều phần nắng, bể nhưng thôi chẳng ruồi trái nhưng xả là bóng play vì mở tá, xả là bóng play vì mở tá bên chặt dương đại ổn mà, ok. Bạn chẳng dừng phương bạp nắng bởi dừng trong xo na chanh môn chanh cáo dừng ai sẽ việc bán đây đặc biệt của mọi smart nế bạn ok bây dừng phương chẳng bán rụt rõ là hát dừng trách lưu sở nhà nôm chanh nơi khẳng lưu ní và sở nhà xe ní trách nơi khẳng trung nắng dừng trách việc tới bạn và tọa máu viên nâng phương dừng anh nhận ở dưỡng phương khá export tranh phí cầm thi nâng bàn chẳng cả lại này cứ quality bởi vì ở dưỡng ác dọc high quality có low quality bàn chẳng ở nơi phía nếch xem cho low quality đảm bay ai tổng hôm rụp hiệp nâng tổng hôm video nâng tốt hay nâng phương khá export bàn lượn bàn bây dưỡng chất rơ quality bởi vì hai dưỡng cho export hai dân cho giao việc thật skip đời xa cam thi nắng chia cam thi try all và tránh những skip việc tới mà bên đó cam thi nâng thua ca non tranh video bỏ dừng ok rồi roll hai mà bên rồi roll phần năng hai dân chạy tranh dịch bị cam thi máu hai dân cho từ đó cam thi mới tiết cứ into line và into line và cái lái này bản thân thì dương ắt cho into light đấy dương mình ai set video nó chỉ lock screen bản thế lock screen wallpaper bản thế ok dương chọn giờ năng tới hay bật toàn máu dương chơi rơi video muối để dương bàn mà đại dương bàn phương bàn mấy cái video muối nít mà chọn được video tới ok và chẳng ở video nắng dân khơi nhé chẳng mong mình lẹt nạn chẳng dân ai chơi được khăn và bỏ vía đã chỉ lẹt nạn chẳng máu và đã chỉ lẹt nạn chẳng máu dân khơi sạt bị dạng đá nè ok và tọa máu dân ở bây dân ở sài rồi cho hơi và dân ở chơi được cho bị thầm mệt nè và chơi cho bị mệt năng tới bà chẳng dừng do no repeat và ta cana dừng do repeat ní vía nâng tiêm thì dừng tinh cầm thì nâng này chẳng dừng bài thế nhưng đại do no repeat máu bà bên nó video nó nâng thưa ca sell cho ta khăn ông tụt sạp đại bảo dưỡng mà bà tọt mới dừng cho do sell live photo mà chạy được vía máu mà sell thu photo bà ok ta lấy dừng thưa ban rồi toàn hai bản nắng và bây giờ thôi trang ban hái dân cho tất cả setting cho tất cả setting cho tất cả wallpaper và choose wallpaper và toàn máu dân scroll từ đọc lại photo bao dân bản mình và cứ mỗi ní chạy máu hai chương trình video để dân bản lại photo để dân bản phương bản mình là ngày ok, dân ai tay viên bán nữa, tay viên bán cho tới mà nó tiến ok, chẳng ban rùi rôn hai cái lại này dân trao chơi rơ cho bị thật live photo hay bắt đầu máu dân cho bị thật set
set hai dương cho biết là set lock screen và nắng. Ok, rồi rồi hai à lâu dương ở chỗ tầm mưa lock screen bỏ dương để bạn đặt bản mình và vì tranh màu trắng dương chạy được việc tới và trắng dương khơi thả dương ai vừa cả slide được gọi display chung một bỏ dương nơi lock screen live wallpaper bản và lock screen live wallpaper bản. Bà ốc cô nát xâm rạp ca tam nàn tu sá ná, ca bọc hai bọc chống miên tài bản năng tế. Bà miên cầm hoa chung nhận ná, ca xôm khăn tay phải tố. Bà xôm bên ní, bì mô bà style, ca xôm ốc cô xôm chung rịp lý. Chúc khi nhận video lực rõi tiệt. Bà bye bye.